Si están buscando efectos para su video, les presento a Maista, una plataforma donde puedes buscar cualquier efecto de sonido de manera gratis. Solo debes escribir en el buscador esto. Luego seleccionar esto. Y ya una vez en la página tendremos dos opciones para conseguir nuestro efecto de sonido. Uno es seleccionando estos botones para conseguir uno que sea de nuestro agrado. Y la otra es por medio de esta lupa, escribiendo el nombre de algún meme que queramos ingresar en nuestro video o algún efecto de sonido. Por ejemplo, este. Lo buscamos, podemos escucharlo seleccionando el botón encima del nombre y supongamos que si ese es el que buscamos, solo debemos seleccionar su nombre, nos dirigimos hacia la parte de abajo y solo debemos seleccionar donde dice descargar.